isteach na fís an Ceardaíocht de glór na Gael inne. Tású an go se Duilleoga cúneal go más máile. Se an tionscnamh bhfuil am roiibinne ná an mún le Gaoithe seo. Maicinn sib sé dintas pís go cháirta agus tá pís go sop pís an iachtere. Agus seo an éasca le duine. Má si bh gur cáinga fáin lob agus duine mu ceann. Tastó, sop, pís go cháirta cearnógach, pinna ardóige, glú agus rialóid, susúr. Tá muid a gcail an cháirta a lúba i chéile le lár ó cearnóg a áil. Ghail an carngar seo a lúpa nó na i gáin seo, mar seo. Agus inis, tá mo ghail an carná an písa seo an nála a tíobh seo. Nis maicinn sib tá cinná trín tangenta. Nis oscail amach an cearnóg, feice sib go bhfuil líne gol ó charngal amháin an carngal leile agus an cáinseo go tí gáinseo. Inis tá an bríolóide áid agus tuis amach 1 cm amach ó lár chorcail amach ar chuilí líne. Agus sin chur marc beg ar chuilí líne. Anó sé irigúis sin leis i chéad spotá sa marcail tamach agat. Tarn inis na lídsa i ghearr suas go dtí an pointe sin. Tosaigh i garngáil agus ghearr chud díreach is tá sé banán ar líne suas go fad leis i spotá. As dinga seo ar i chéad i garngáil. Tá man gael glú a chuid a lár a chearnóg. Agus tosamid a fiile isteach na carngal a chuid. Tosamid ar i gáin seo híos, tuair isteach díreach go dtí lár a chearnóg mar sinna. Fág an carngal seo nátitá se, agus tuag suas an carngal seo thuas, agus lúb isteach ar i gcuis an nósar an glúa. Bí cinnte go bhfuil an glú a úsáide go a lár brú síos go maith. Nis iompar timpealla maith bhíonn si ghearra, fág an písa seo agus úsáid an písa seo híos an carngáil seo. Agus má tá an rud má te tarlú ar i gúisné úsáid níos mó glú le chuineáil le chéile níos ár. Agus sin fág mu a carngáil seo agus tá galing carngáil déarnach úsáide seo. Nis maicinn sib tá an cinál an cro a tíocht le chéile go mhaiseadh Gaoithe. Má tá sib banán chuine de bhéidir sin le cúpanómad anas go ngrámá se nó fá an glú agus chud an nuas ar i gcuise. Cuinneó se seo an chéad a charngáil le chéile. Nis tá an glú teirim maicinn sib tá sé fannacht le chéile fiú amach rantha. Nis i chéadú eile tal le dingain ná an peanna ardóige a chud isteach na lár. Maicinn sib sé sin cinná deachar go maith le áilmeach cáil lár inis mar tá na carngáil chuileog tarnaí le chéain. Ach má bhreanann sib ar a chúl agus cumgás isteach seo má cheappa gar go maith an lár. Brú isteach an pinna ardóige mar sin ach má tá duine fásta neachlaíb duinech an duine fásta seo mar tá tú ná uhaoine ghortú an éasca. Ag sin an lár maicinn sib. Ag sim ná tá pinna tiochta níos sin.
Nis tá Paul tinte go maicinse. Brúisteach an pinnar sin maicinse, mar seo, go mé sé tiochta níos ar chúl mar seo. Crochlaat an sop agus brú an sop an nuas ar bhár an pinna ardóige. Mar sin, ní gá gáil riad de lug. Nis, bí cinnte go bhfuil sé seo ná an glúiseacht agus ná brú isteach ró ghar gon sopa. Nis I chéadúil tá le duine ná a héite bheice mu den aibró se. Ó, te gaibbrú. Nis, cá gcuidir mu é seo, mistú gcuidir mu meas an gáirtín a mistú. Triail mu récha. Nis tá tionscnamh seo cléachnaí agaí rinn sib sárá bud I neamh. Nuair sib be meas an gáirtín a bhí cinnte cupáit a chriail amach, agus ba guí áiticí. Basún go hanga se seolaí, as bolligíisteach amárach agus ba tionscnamh eile.